Saksóknari segir að allt að 18 ára fangelsisdómur sé við hæfi yfir manni sem kveikti í íbúðarhúsi á Selfossi í fyrra og varð tveimur að bana. Málið er talið án fordæma. Verjandi mannsins krefst sýknu. Seðlabankinn lækkaði stýrivexti í dag og hafa þeir ekki verið lægri í 8 ár. Samtök atvinnulífsins fagna lækkuninni og segja að hún auki ráðstöfunartekjur heimila. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings samþykkti fjárveitingu til þess að bæta aðbúnað á landamærastöðvum. Ljósmynd af feðginum sem létust á leið til Bandaríkjanna hefur vakið hörð viðbrögð. Innum lengstu stjórnarmyndunar viðræðum síðustu áratuga í Danmörku lauk seint í gærkvöld. Mette Frederiksen, formaður jafnaðarmannaflokksins, verður forsætisráðherra. Skutull og spjót hafa fundist við uppgröft á fornum skálum á Stöðvarfirði. Einnig fundust ummerki um smíði steinverkfæra sem fornleifafræðingur telur varpa nýju ljósi á verkkunnáttu á víkingaöld. Gott kvöld. Saksóknari segir að íkveiki á Selfossi þar sem tvennt lést sé fordæmalaust mál þar sem aldrei áður hafi maður verið ákærður fyrir að bana tveimur í einu. 18 ára fangelsi geti verið við hæfi. Karl og kona létust á efri hæð íbúðarhús á Selfossi í lok október í fyrra eftir íkveikju. Tvennt komst út úr brennandi húsinu og voru þau handtekin skömmu síðar í annarlegu ástandi. Maðurinn Vigfús Ólafsson er ákærður fyrir að hafa orðið fólkinu að bana með því að kveikja í húsinu af ásetningi og konan er ákærð fyrir að hafa ekki reynt að vara fólkið við. Aðal meðferð málsins var framhaldið í héraðsdómi Suðurlands í dag. Saksóknari Kolbrún Benediktsdóttir sagði hæfilega refsingu yfir Vigfúsi geta verið allt að 18 ára fangelsi. Kolbrún sagði þetta fordæmalaust mál þar sem enginn hafi áður verið ákærður fyrir manndráp á tveimur í einu. Þá sé sannað að hann hafi haft ásetning að ráða fólkinu bana með íkveikjunni. Verjandi Vigfúsar sagði að hann hafi kveikt eld í pappakassa í kjöltu sinni í þeim tilgangi að skaða sjálfan sig, ekki aðra, og krafðist sýknu. Þá sé ósannað að Vigfús hafi kveikt í gardínunum sem taldar eru að hafa valdið eldsvoðanum. Vigfús er ákærður bæði fyrir manndráp af ásetningi og íkveikju en fyrir manndráp af gáleysi og íkveikju til vara. Hann hafi setið að drykkju í húsinu og kveðst lítið muna eftir atburðarásinni. Saksóknari sagði 6 mánaða óskilorðsbundið fangelsi verið við hæfi í tilviki konunar. Réttarhaldinu lauk klukkan 5:30 í kvöld og verður dómur kveðin upp 9. júli. Stýrivaxtalækkun Seðlabankans eykur ráðstöfunartekjur heimila og hjálpar atvinnurekendum að mæta hækkandi launakostnaði að mati samtaka atvinnulífsins. Þau fagna því peningastefnunefnd Seðlabankans lækkaði vexti í dag. Stýrivexti lækka 0,25% samkvæmt ákvörðun peningastefnunefndar. Þeir voru 4% eru nú 3,75%. Leita þarf aftur til ársins 2011 til að finna jafn lága vexti. Fyrir mánuði birti Seðlabankinn þjóðhagsspá og spáði mun dekkri horfum en áður eða 0,4% samdrætti. Horfurnar eru óbreyttar og ekki gert ráð fyrir að láta verða á samdrætti fyrir nú næsta ári. Samdrátturinn eigi eftir að reyna á heimil og fyrirtæki og meðal annars birtast í aukna atvinnuleysi. Gert er að fyrir að samdráttur í ferðaþjónustu verði meira en búist var við, en hins vegar hafi einkaneysla á fyrstu 3 mánuðum ársins líklega verið meira en gert var ráð fyrir. Verðbólga er 3,3% og telur bankinn hún hafi náð hámarki. Veikist krónan gæti þetta breyst. Samtök atvinnulífsins fagna lækkun stýrivaxta og segja hana mikilvæga gegn efnahagssamdrætti. Með lægri vöxtum aukist ráðstöfunartekjur heimila og bæði fjárfesting og nýsköpun fá örvun. Þá skapi lægri vextir svigrúm hjá fyrirtækjum til að mæta hækkandi launakostnaði vegna lífskjarasamningsins. Íslandsbanki brást við stýrivaxtalækkuninni með því að lækka óverðtryggða vexti á húsnæðislánum og bílalánum. Stýrivaxtalækkunin er í samræmi við væntingar greiningadeildar Arion banka. Hún telur að peningastefnunefnd muni lækka vexti meira þegar líður á árið. Og hagfræðideild Landsbankans bendir á að þjónusta hótela og gistiheimila hafi lækkað í verði rúm 12% á síðustu 12 mánuðum. Drífa, nú var óskað eftir því að skilyrði væru sköpuð fyrir stýrivaxtalækkun Seðlabankans og hann lækkaði vexti í dag og vextir hafi gefið lægri í 8 ár. Verkalýðshreyfingin hlýtur að vera býsna ánægð með þetta.
Já, við erum ánægð með að við séum inn í vaxtalækkunarferli og það var náttúrulega lagt upp með það svolítið í kjarasamningunum sem voru gerðir hérna í apríl og maí að hérna við varum að skapa skilyrði fyrir vaxtalækkun sem kæmi til hagsbóta fyrir fyrirtæki og almenning í landinu. Þannig að fjármagnskostnaður það verði ekki jafn dýrt að taka lán. Þannig að þetta er svona samkvæmt því sem við mátum að geti gerst og ánægjulegt að það sé að raungerast. Seðlabankastjóri segir að það var líka samið auka launahækkun sem var í bundin við hagvöxt. Mm. Nú ekki spáð neinum hagvexti og Seðlabankastjóri segir að þetta mun ekki ganga eftir á næsta ári. Það hljóta að vera vonbrigði þó. Sko, við vorum frekar raunsæ þegar kjarasamninga voru undirritaðir og sá kallaðar hagvaxtar auki. Við kynntum það þannig fyrir okkar félagsmönnum þegar þeir greiddu atkvæði kjarasamninga að það væri ólíklegt að hann kæmi til á næsta ári fyrir þetta ár. Þannig að við vissum að þetta myndi sennilega ekki raungerast fyrir en liði væri á kjarasamningstímabilið. Við vorum í óvissu, það voru töluvert erfiðir tímar framundan, við vissum það. Þannig að hérna við svona voru raunsæi að þetta myndi ekki endilega raungerast á næsta ári. En vonist til þess að þetta kannski komi til árið 2021? Já. Nú, það er spáð áframhaldandi samdætti og sér þú fyrir þér að það þurfi að grípa til einhverja sérstakra aðgerða af hálfu ríkisins? Já, það gæti komið til. Við náttúrulega horfum mjög í atvinnuleysistölur. Við vitum ekki alveg hvernig þær þróast núna. Höfum ágjur að því. Það náttúrulega alltaf alveg hryggalegt fyrir einstaklinga að missa vinnuna. Við erum líka með, við búum að reynslunni 2008 og það var greipið til ýmissa aðgerða þar. Þannig að við getum farið í verkfærakistuna frá þeim tíma ef að við lítum svo á að það sé að hérna, verða hérna mikið atvinnuleysi. En það er ekki tímabært ennþá? Nei, ég held ekki. Það var náttúrulega verið greipið inn í svona ákveðnar neyðaraðgerðir eins og þegar VÁR fór á hausinn þá var greipið inn í þar en hérna ekki svona stórtækar aðgerðir hans að koma með sér fyrir mér. Drífa Snædal, kæra þakki fyrir komuna í beina útsendingu til okkar og við ætlum að halda áfram og fjalla svipuð mál því Már Guðmundsson, seðlabankastjóri, hvetur arftaka sinn til að standa í lappirnar og láta hvorki stjórnmálamenn né aðra taka sig á taugum. Hann hyggst skrifa bók það sem að betur hefði mátt fara í seðlabankastjóra tíð sinni. Már stýrði síðasta blaðamannafundi sínum sem formaður peningastefnunefndarinnar í dag. Á blaðamannafundi peningastefnunefndar greindi seðlabankastjóri frá því að hann myndi halda litla tölu eftir hann hefði svarað spurningum úr sal. Í tilefna því að þetta síðasti kynningafundur minn að þessu tagi, allafn í þessu landi. Már tók við embætti seðlabankastjóra fyrir 10 árum. Ég hef gaman af erfiðverkunum, ég hef gaman af, já ég segi kannski ekki átökum, en svona snarpri umræðu. Tæft ár var liðið frá bankarhruni þegar Már stýrði fyrsta fundi í peningastefnunefndar. Hann segir það standa uppur á ferlinum hve góður árangur hafi náðst í efnahagsmálum. Fyrir 10 árum voru stýrivextir 12% en hafa lækkað í 3,75%. Verðbólga var tæp 11% en hefur lækkað í 3,3% og skráð atvinnuleysi var rúm 8% en hefur lækkað í 3,7%. Hitt sem myndi nefna er auðvitað og það auðvitað þátt í þessu, hversu vel tókst til að losa fjármagnshöft án þess að raska stöðuleika, enda var lögð í það óhemju mikil vinna. Er eitthvað sem þau vilja gera öðruvísi? Já, það er heilmikið, en býttu bara til æfisugunum með það. Hvað er framöndan hjá þér? Já, það verður bara komið ljós, hérna, það verður ýmislegt. Ég er svona heiti sjálfur mér því að þurfa að kjöra stjórna fjölda manns. Ég er búin að gera það síðan á miðja 9. áratuginn. Nú er það búið, nú er það kannski svolítið öðruvísi störf. En mátti skilja ummæli úr pontu sem svo að Már sé að fara að vinna erlendis? Nei, þetta var nú meira svona grín. Ég veit aldrei hvað getur gerst, en þum er að kunningjum mínum í svona þessum alþjóðaheimi, þeir hafa setið í peningastefnunefndum í öðrum löndum. Már hvetur næsta seðlabankastjóra til að varðveita góðan árangur í efnahagsmálum. Það kallar á sveigjanleika, en það kallar líka það að standa í lappurnar þegar á þarf að halda. Láta ekki stjórnmálamenn taka sig á taugum. Og enga.
Fulltrúadeild Bandaríkjaþings samþykkti að veita andvirði rúmra 560 milljarða króna í að bæta aðbúnað flóttafólks á landamærastöðum eftir að ljós kom að 100 barna hafa búið þar við afar slæmar aðstæður. Ljósmynd af feðginum sem létust er þau reyndi að komast frá Mexíkó til Bandaríkjanna hefur valdið miklum viðbrögðum víða heim í dag og við vörum með myndum sem að fylgja þessari frétt. Málefni flóttafólks á landamærum Bandaríkjanna og Mexíkó hafa verið mikið til umfjöllunar síðan Donald Trump tók við embætti forseta. Myndin sýnir lík Óskars Alberto Martínez og tveggja ára dóttur hans Angie Valeria, liggjandi á grúfu í gruggu vatni Rio Grande, eftir að hafa reynt að komast yfir ána frá Mexíkó til þess að sækjum hæli í Bandaríkjunum. Blaðamaðurinn sem tók myndina segist oft hafa komið á vettvang glæpa og slysa, en þessi sjón hafi hreyft sérstaklega við henni. Fue algo que me conmovió en extremo porque pues me refleja que hasta su último aliento estaba unida a él por la playera sí, pero también en ese abrazo que en donde juntos se fueron a la muerte. Feðginin komu frá El Salvador. Örlög þeirra þykja gefa innsýn í örvæntingu þeirra fjölmörgu sem leggja leið sína frá Mið- og Suður-Ameríku til Bandaríkjanna í leita betra lífi. The urgency of now and of today is children sleeping on concrete floors, children whose t-shirts are covered in mucus. My office, one of our, as part of our casework, there was a 22-month-old separated from his father for 2 weeks. We cannot wait. Í desember létust tvö börn í umsjá landamæra yfirvalda eftir veikindi. Hörð stefna ríkisstjórnar Donalds Trump Bandaríkjaforseta í málefnum flóttafólks sem var kynnt til sögunar á síðasta ári hefur vakið hörðu viðbrögð. Trump hefur kennt demókrötum það sem hann kallar hættu ástand á landamærunum því flokkurinn hafi ekki fallist á auknar fjárveitingar. Í dag samþykkti fulltrúadeild Bandaríkjaþings að veita sem nemur rúmlega 560 milljörðum króna til mannúðaraðstoðar á landamærunum. This legislation secures limits on how the money is spent and how the administration treats children. And it creates strong oversight by Congress so that we can protect children and ensure this crisis never occurs again. Og við þetta er því að bæta að öldungadeild Bandaríkjaþings, republikanar hafa meiri hluta þar, flokkur forsetans, hafnaði frumvarpinu nú á 7. tímanum. Mette Frederiksen verður næsti forsætisráðherra Danmörkur. Ný ríkisstjórn jafnaðarmanna tekur formlega við á morgun, en löngum og ströngum stjórnarmynduna viðræðum lauk seint í gærkvöld. Mette Frederiksen, er det en ny statsminister, vi ser her? Det er det, og det er selvfølgelig med rigtig stor glæde, at vi efter omkring 3 ugers forhandlinger nu kan meddele, at der er flertal for, at der kan dannes en ny regering i Danmark. Þannig lauk einum lengstu stjórnarmynduna viðræðum í Danmörku í 30 ár. Ný ríkisstjórn verður minnihlutastjórn jafnaðamanna með stuðningi þriggja flokka, sósíalíska þjóðarflokksins, einingalistans og radikali venstre. Í stjórninni verða aðeins ráðherrar úr jafnaðamannaflokknum sem hefur 48 þingmenn af 179 á danska þinginu. Hinn svo kallaða rauða blokk hefur nauman meirihluta eða 91 sæti, en bláa blokkin með venstre flokk Lars Løkke Rasmussen, fráfarandi forsætisráðherra fremstan, hefur 75 þingsæti. Det handler om at få en ny politik, som både er ambitiøs på den grønne dagsorden, som leverer på både høje klimaambitioner, men også begynder at diskutere om rent drikkevand, de forurenede giftgrunde, vi har, altså hele pakken på det grønne. Samtidig så laver vi et løft af velfærden. Ef marka má átján blaðsýna stefnuyfirlýsingu stjórnarinnar verða ýmsar breytingar á. Mikil áhersla lögð á velferðar- og loftslagsmál og breytingar á stefnu í innflytjendamálum. Meðal annars á að taka aftur á móti kvótaflóttafólki og bæta aðstæður þeirra sem á að vísa úr landi. Það ekki allir par ánægði með þessar breytingar. Det noget skidt, fordi Mette Frederiksen har gjort stik modsat af det, som hun lovede i valgkampen, at hun ville have fuldstændig den udlændingepolitik, som jo var tilrettelagt, også med Socialdemokratiets stemmer. Men der har det radikale venstre fået hende til at ændre holdning, og det er skidt. Rosa, hvaða breytingar heldur að verði helst með þessari nýju ríkisstjórn jafnaðarmanna? Já, svona fyrst og fremst í dag
að þá hefur orðið ásýndabreyting. Ásjóna Danmerkur er önnur með þessa ungu konu sem forsætisráðherra. Hún er önnur konan sem gegnir þessu embætti í Danmerku og kannski gaman að segja frá því að nú eru þrjár konur forsætisráðherrar á Norðurlöndunum. En auðvitað er Mette Frederiksen, auðvitað hörku atvinnur stjórnmálamaður sem er fædd 1977 og byrjaði mjög ung í stjórnmálum, 15 ára. Og hún hefur næga reynslu? Hún hefur næga reynslu og hefur verið lengi í forystusveit flokksins. Og stjórnmálaskýrindu segja að hún sé eins og bræðingur af öllum fremstu forystumönnum sósialdemokrata í Danmörku. Og það sem að þessa kosningar hafa kannski fyrst og fremst gert fyrir jafnaðarmenn í Danmörku er að færa ró í baklandið. En þar hefur allt verið sjóðandi vitlaust frá árun 2005 þegar Mogens Lukkutoft beið afhroð í kosningum og allt frá þeim ósigri hefur jafnaðarmannaflokkurinn þurft að fara í mjög mikla innri vinnu og uppbyggingu flokksins. Þannig að þetta er mikill áfangi fyrir hana, persónulega. En nú vitum við að flokkarnir sem að standa að stjórninni að stýða stjórnina og jafnaðarmenn eru ekki sammála um alla hluti og það er hugsanlegt að hún þurfi að leita yfir miðjuna til venstri til að fá stuðning við þessum mál. Já, í fyrsta lagi er það þetta eðli minnihlutastjórna að þurfa að leita til fleiri flokka, ekki eingöngu þeirra flokka sem að styðja ríkisstjórnina og forsætisráðherrann. En úrslit kosninganna eru þannig að það er líklegt að hún muni ná samningum við venstri eða það er líklegra heldur en áður. Östu til lokin er að verða grundvallarbreytingar á dansku stjórnmálum? Grundvallarbreytingin fels kannski, eða sem byrjunin á breytingum fels kannski fyrst og fremst í úrslitum kosninganna. Þar sem að danski þjóðaflokkurinn misti helmingin af sínu fylgi og það þarf ekki lengur að taka eins mikið mark á honum eða mikið tillit til hans við mótun stefnu og það á ekki síst við útlendingamálin og nú loftslagsmálin sem eru forgangsverkefni þessara ríkisstjórnar og þar segir Mette Frederiksen við þurfum að vera afgerandi afl innan Evrópusambandsins sem að er má túlka sem skilaboð til danska þjóðaflokksins að Danmörk ætli sér að vera fulltrúi í alþjóðasamfélaginu en danski þjóðaflokkurinn hefur verið mjög andsnúinn Evrópusambandinu. Rósa, kæra þakkir fyrir komuna í beina útsendingu til okkar. Við fórum aftur hingað heim. 10% leikskólabarna stama en það eldist af langflestum. Maður sem byrjaði að stama 7 ára segir mikilvægt að sætta sig við stamið og það sé nú hluti af lífi hans. 160 gestir frá 26 löndum sækja alþjóðlega ráðstefnu í Hveragerði stam sem hófst helgina. Dósent í talmeinafræði hefur rannsakað stam í nær 3 áratugi og segir það algengara en flestir halda. Við erum að tala svona 10% af leikskólakrökkum sem að stama í lengri eða styttri tíma þannig að það er býsna algengt. En hjá fullorðnum og skólakrökkum þá er þetta svona undir 1%, kannski 0,5% eitthvað svo leysi. Meðferðir eru mismunandi eftir í hver á í hlut, lyf virka ekki, en hjá fullorðnum er langmest notast við söng þar sem fólk stamar ekki þegar það syngur. Það er svolítið mikið í hausnum fólk, bara klærir að takast á hvið þetta og bara setja sig hvið þetta og í dag þá klíti ég ekki á þetta sem einhverja hindrun, þetta bara er hluta mér. Ástæður fyrir stami eru ekki vitaðar með vissum þó að taugafræðilegar orsakir þykir lang líklegastar. Það er breytilegur eftir því hvernig fólki líður og hérna stundum stamar fólk mikið og stundum lítið en þetta eru svona stýring á hreyfingum eða hvernig við heilin virkar sem að orsaka stamið. Árni byrjaði að stama 7 ára gamall og var í talþjálfun til tvítugs. Ég var nú það hefna, ég átti fína vinni, lendi aldrei í einhverju eineldi eða hversinni en náttúrulega þegar maður var að eldast við einhverjar stelpur þá var það alltaf mjög erfitt en það er auðvitað eins líka með það sem að stama ekki. Uppgreftri á fornum skálum í stöð á Stöðvarsfirði er að ljúka þetta sumar þú hefur fjöldi gripa fundist. Þar á meðal eru hugsanlega 2 skutlar og ummerki eru að landnámsmenn hafi kunnað að búa til steinverkfæri.
Í sumar er lokið við að grafa fram yngri skálan en talið er að sá eldri sem liggur undir gæti verið útstöð höfðingja frá því fyrir eiginlegt landnám. Fundist hafa 72 perlur sem gera þetta langu perlur ríkasta skála á Íslandi, einnig tófinu áhöld og tveir skutlar, annar 20 cm langur en hinn nokkuð minni. Fyrri skutullinn, hann sýnir að hér hafa menn verið að veiða smákveli, seli og þessáttar. Seinni skutullinn sem í raunum verið spjót en ég vil heldur kalla skutur, hann hefur þá verið notaður í sama tilgangi. Þetta er þessi rauði steinn sem við erum að finna. Hvað þetta er vitum við ekki nákvæmlega, en ég hef verið að giska á að þetta sé lok, til dæmis til að loka skinnhyrslum eða maga sem notaður er til að geyma í vökva og þá herður að syngur megin við skífuna, þetta er sjaldgæft, en hefur hugsanlega ekki fundist áður vegna sem við vissum ekki að hverju verum að leita. Annað sem stundum hefur verið kastað til hliðar við fornleifa uppgröft eru steinflögur eða flísar sem verða til við svokallaða ásláttu. Þetta er glerhallur og jaspis og þetta er afrakstur ásláttu þar sem að fólk hefur verið að slá verkfæri og þetta er sem sagt afgangarnir. Og þessi verkfæri gátu verið skerandi, skrapandi eða heflandi. Hinga kom fólk sem kunni að slá harða steina til að búa til verkfæri. Það er svona nýtt í víkingafræðunum að þessi mikla þekking hafi verið til staðar allar göturinn eða inn á víkingöld. Hins vegar vitum við það á víkingöld þá réðu samar yfir þessari tekni og það er bara alls ekkit ólíklegt að samískt fólk hafi verið með í för eða í þeim hópi sem hingað kom á sínu tíma. Einar, Kastljóðskvölsir. Já, það verður borgarmálin. Vigdís Hauksdóttir og Pavel Bartosek, nýkjörinn forseti borgarstjórnar, þau koma hérna til þess að ræða ýmislegt meðal annars eineldismálin í borginni. Takk fyrir það og við ætlum að snúa okkur að veðrinu. Eftir langvarandi þurrka tíðsunnan og vestanlands hefur votviðri dagsins verið kærkomið, skrifar Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur kvöldsins, sérstaklega fyrir gróður. Áfram rigni á morgun en á norður og austurlandi verði áfram blíða fram á kvöldið minnsta telur Theodór. Gæti hiti farið vel yfir 20 stig, hann Theodór fer betur yfir þetta loknum íþróttafréttum sem Einar Örn Jónsson sér í kvöld. England og Noregur hefja áttaliða úrslit HM í fótbolta á morgun. Við heyrum í okkar fólki í Fraklandi. Holland vann sinn 10. sigur á stórmóti í röði í gær. Uppgangur liðsins hófst eftir tap gegn Íslandi. Og þjálfarakapall handboltaliðs Þórs fór í ringi í gærkvöld og í morgun. Lausn er þó fundin. Helstu þrjöttir kvöldsins. Saksóknari segir alltaf 18 ára fangelsisdóm við hæfi yfir manni sem kveikti íbúðarhúsi á Selfossi fyrra og var tveimur að banna. Málið talið án fordæma. Verjandi mannsins krefst sýknum. Seðlabankinn lækkaði stýrivexti í dag og hafa þeir ekki verið lægri í 8 ár. Samtök atvinnulífsins fagna lækkuninni og segja að hún auki ráðstöfunartekjur heimila. Fulltrúadeild Bandaríkjaþings samþykkti fjárveitingu til þess að bæta aðbúnað á landamærastöðum. Ljósmynd af feðginum sem létust á leið til Bandaríkjanna hefur vakið hörð viðbrögð. Einum lengstu stjórnarmynduna viðræðum síðustu áratuga í Danmörku lauk seint í gærkvöld. Mette Frederiksen formaði jafnaðarmannaflokksins verður forsætisráðherra. Þessum fréttatíma lokið, fréttir eru næst í sjónvarpi útvarpi klukkan 10, minnum á að vefurinn rúm.is er uppfærður allan sólarhringinn, verið sæl.